Góðan daginn, kæru vinir og velkomin. Við ætlum að ræða eitthvað sem Drotti vill að við tölum í dag og höfum góða reynsla því að það nú eitthvað svona til að fagna yfir og gleðjast yfir og hafa til ánægju fyrir sjálfan sig og auðvitað aðra kristna menn og alltaf sé nú ekki þeir mest sem að hlusti á þetta. Allavega trúi ég því að þetta gleði þá. Þannig nú bara með orð Guðs að það gleður okkur, hert okkar og við svona drögust að orði Guðs og viljum að það sé svona með okkur, að vinni nú ekki á mót okkur, en það vinnur alltaf með okkur, en fyrir eftir í hvernig við sjálf erum að sjá orð Guðs. Sumir sem sagt gera orð Guðs að óvinni sínum en það samt bara eitthvað sem að maður tekur ákvörðun að gera. Orð Guðs ekki óvinur nokkurs manns. Og verður það aldrei. Það var komið til jarðarinnar til að sinna manni og konu. Og eitthvað sem gagngert þess að sinna manni og konu getur ekki orðið óvinur nokkurs manns. En við aftur á móti í okkar frelsi og valkostum og möguleikum á að velja sjálf, getum, og því miður þá gera það margir, gert orð Guðs að einhverjum óvinni. En við förum aldrei neitt dýpra ofan í það og spyrjum okkur, geri ég orð Guðs á óvinni mínu. En þannig það og ef þú skoðar bara manninn og bara til að mynda bara þitt eigið líf, þá sérðu nú að óvinurinn nú í það. Er það ekki rétt? Af hverju? Hver veit það? Þetta það að vera maður. Og maður og kona eru full af einhverju sem ætti ekki að vera, en og einhvern veginn stjórnar manneskju, en manneskjan stjórnar ekki þessu. Þetta bara kemur, þetta bara þetta afstaðan, punktur og eftir. Það raun og veru ekkert sem breytir þessu, til að mynda hjá manneskju sem óvinur, gerir orð Guðs á óvinni sínum, myndu það, orð Guðs ekki óvinur neins, aldrei. Aftur annað síðan hvað ég að draga fram, en orð Guðs verður aldrei óvinur nokkurs manns, aldrei. Sú manneskja ekki til sem orð Guðs fyrirfram gerir að óvinni sínum. En það talar hins vegar að þetta snúist það að trúa á Jesú eða trúa ekki á hann. Trúin á Jesús og þú fer að elska þetta orð Guðs. Vantrúin, hún hirðir ekkert orð Guðs og þá hún lítur því svona óbeint á orð Guðs án þess kannski átt að segja því sjálf að það í raun óvinur þessara manneskju. Þannig að við sjáum að vorum við einhvers staðar óvinir orðs Guðs, án þess kannski að líta þannig á að við værum þessir óvinir. Því það hula. Við sjáum þetta ekki. Og aftur komum við að því hvernig Drottinn gerir allt. Hann allt í öllu. Hver það sem sannfærði mig að orð Guðs væri eitthvað sem ég þyrfti. Það var trúin sem gerði það. Vegna þess að Drottinn náði þessu yfir líf þessa manns og blessaði hann inn í ríkið sitt. Og hann fekk að sjá að þar var einhver raunveruleiki til og þaðan kemur þetta orð sem þá orðin vinur minn. Ég vinur orðsins. Það engin spurning það að ég vinur orðsins í dag, en var það kannski ekki sem yngri maður en ég í dag. Þetta eitthvað til að áfellast sjálfan sig? Ef þú vilt áfellast sjálfan þig fyrir það að draga rangar ályktanir af, já, þá það kannski til þess að áfellast sjálfan sig.
En bara svona er lífið, svona er maður, að við erum ekki alltaf að meta allt saman rétt. Nei, við skulum ekki áfellast okkur fyrir það. Því þetta er bara partur af því að við erum að vaksa, við erum að læra meiri þekkingu. Og í þekkingunni sem trúin er að gefa, þá gerum við það sem við gerðum eitt sinn að óvini okkar, að vini okkar og meira, besta vini okkar. Svona er nú verður nú umsnúningurinn. Að eitthvað sem þú hirtir ekkert hlóstað, vildir ekkert vita, fannst til trafala, allt í einu ertu bara, þú segir við sjálf og ég vil meira af þessu. Sjáðu ekki hvar blindan liggur. Hún liggur í þessari manneskju sem að hefur vald, og það er gríðarlegt vald og merkilegt, til þess að velja. Til að vera þar sem hún sjálf vill, ákveða leiðinni sem hún ætlar að fara. Og svo kemur trúin inn, þá opnast leið sem hún vissir ekki Þessi leið, svona eftir á hyggja, hún gekk alltaf með þér, en þú vissir ekki hana. Og varst því ekkert að leita að því, að þeir einni ástæðu, þú vissir ekki hana. Enginn af okkur er að pæla í því og velta því fyrir sér sem að veit ekki Í upphafi sagði drottin, svona fljótlega eftir að Adam og Eva eru komin, þá sagði drottin, nú veit maðurinn skyn á góðu og illu, eitthvað í þeim dúr. Nú veit maðurinn skyn á góðu og illu. Og þar var háski. Áður vissuðu ekki skyn á neinunum að góðu og voru því að vilja Guðs góðar manneskjur. Aftur sjáum við það að þetta býr allt í okkur sjálfum. Og svo fara þau að skottast þarna við skilningstri góðs og ills. Og allt í einu upplýst fyrir þeim annar veruleiki. Og hver er þessi annar veruleiki? Það var illskan í heiminum. Og birtingamyndin kemur strax fram. Adam og Eva sem hlakkaði svo mikið til að eiga samfundi með drottni Guði í kvöldsvalan. Hann kemur, eins og hann hafði alltaf gert. Og þar hittir hann engar fagnandi manneskjur. Hann horfir í kringu sig og hann sér ekki neitt. Svo kallar hann, Adam, hvar ertu? Þá hreyfist ykkur laufrúa hérna í kantinum og upprís Adam og hann sagði, ég var hræddur við og ég faldi mig. Sem sagt, þarna má sjá, það er alveg ljóst að þarna er Guð ekki lengur vinur hans. Já, hver felur sig eins tryggilega og hann getur fyrir vini sínum. Hann geti falið sig fyrir óvini sínum. Það má alveg segja það í hjarta sínu, þá er Guð ekki lengur þessi vinur hans sem hann áður var. Hvað gerðist? Skyn góðs og ills komir fram í öllu sínu veldi. Og maðurinn valdi illa hlutskiptið. Hann setti upp vegg milli sín og Guðs. Ég faldi mig að því ég var hræddur við þig. Að vera hræddur við eitthvað er ekkert annað en veggur. Og þetta hefur gengið með okkur allar götur. Það er þessi hræðsla. Og þú getur séð birtingamynd hræðslu svo víða. Hvað er annað til að mynda þessi vopnaburður, þessi vopnaeign, þessi stöðuga þróun í vopnagerð, hvað er hún annað en viss angi af þessari hræðslu? Hræðslu við innrás annarra ríkja inn í eigi ríki. Hræðsla. Þannig við sjáum að það er margt sem byggir á þessari hræðslu. Og sumir óttast
meira en allt annað orð Guðs. Og það gerir frekar eitthvað annað að vini sínum en orð Guðs. Við þurfum að vera vel byrg að sprengjum, því við verðum að geta varið landið okkar. Á sinn hátt eru þó þessar vopnabyrðir orðin þeirra Guð. Hve mörg lönd ætli eigi vopnabyrðirna sína sem sinn Guð? Hvað segir ekki forseti Úkraínu, ágætur maður og engin spurningu það? Sendi mig meira af vopnum, svo við getum varist þessum óvinnu okkar sem heita Rússar. Þið sjáu að í strangt til tekið þá eru vopnabyrðirnar orðin Guð landa. Af hræðslu er þetta þarna. Við þurfum að eiga þetta. Við þurfum að vera með öflugan her. Við þurfum að vera uppi með öflugar varnir í hinu sýnilega. Og stæður af alls konar skotfærum og sprengjubyrðum blasa við. Þær eru þarna á þessum og hinum staðnum. Auðvitað ekki fyrir augum allra manna, en þær eru þarna. Þessar byrðir eru þarna. Og þær eru til að nota í ákveðnum kringumstæðum. Þeir horfa á þetta, þeir eiga þetta og þeir kannski fyllast þakklæti yfir því að eiga þetta. Þetta er þeirra Guð. En þessi minn Guð er ekki svona. Hann býr í mér. Allur kraftur sem hann hefur býr í mér. Og ég vil 1000 sinnum frekar vernd hans og verndarhjúp yfir mig heldur en allar heimsins sprengjur. Því að gagnvart sumu þá hafa þær hvort þeir ekkert að segja. Til uppi staðið. En þessi verndarhjúpur drottins, hann gengur með mér, hann er það sem ég er og þessi verndarhjúpur drottins kemur að því að drottin gaf mér trú. Og ég er hér og verndarhjúpur hans er yfir mér. Ég er þar og verndarhjúpur hans er yfir mér. Þetta er minn Guð. Hann heitir ekki einhverju nafni sem við vitum að er nafn á sprengju. Ég myndi aldrei biðja nokkurn mann það ef ég væri æðsti maður ríkis, sem ég er ekki, að senda mér meira af vopnum. Vitið þið hvað ég myndi líklega kalla fram? Krakkar, biðjið fyrir okkur. Biðjið fyrir okkur. Það skal vera mitt afl í mínu lífi. Þín bæn, mín bæn, vernd drottins, hjúpurinn sem að setur yfir okkur. Og drottin minnir mig reglulega á, hann sýnir okkur þetta í Jobbók þegar Satan fekk leyfi til þess að gera allt sem að Jobb ætti, sem var mikið, en hann mátti ekki snert hann sjálfan. Þá sé ég þessum verndarhjúp yfir lífi einstaklings lyftu upp. Og ég lofa þér því að allt magn sprengja í heiminum hefði ekki komið í veg fyrir þetta verk. Eina sem gat leyfta var heimild frá drottni ok, ég skal sýna þér hver ég er og þú mátt gera þetta en þú snertir ekki Jobb eða konans og hann gerði það. Eyddi öllu sem hann átti, Satan, á augabragði, þannig að við sjáum að hann hefur vald, að því að hjúpurinn yfir honum hvarf. Augnablik, svo kom hann aftur.
og Drottinn gaf honum tvöfalt sem hann hafði áður átt. Hann ætlaði bara að sýna mér og þér og okkur framtíðinni til framtíðarleitið hver hann er. Og þennan Guð er ég enn að boða. Sendi mér vopn. Ég þarf ekki stað til að komast á sjálfur, sagði þessi indæli maður. Ég þarf vopn. Og hvað hefði ég sagt? Biðjið þið fyrir mér. Ég þarf styrk frá trúnni. Ég þarf afl trúarinnar, visku trúarinnar til að takast á við þessi vandamál. Sjáu þið að við erum að hrópa í austur og við erum að hrópa í vestur þegar kemur að þessum málum. Algjörar andhverfur. Og ég segi, bænin er aflmeiri öllum sprengjum heimsins. Aflmeiri öllum sprengjum heimsins. Hvernig getum að komast að þessari afstöðu? Af því það komið nýtt inn í hjartað. Og þetta nýja er að benda á lifandi Guð. Þessi segja, ég þarf ekki stað til að fara á, ég þarf sprengju til að verja mitt land, er í gamla farinu. Þessi leið hefur verið farin svo lengi sem menn muna og hvernig sem þið skoða söguna þá sjá þeir þessa endurtekningu koma aftur og aftur. Og við erum ennþá að horfast í augu við þessar sífelldu endurtekningar og ekki halda það í eina sekundu að þetta muni skila af sér neinu nema hörmungum, eins og stríð hafa alltaf gert. Birtingamyndin á þessu er ekkert öðruvísi heldur en allar hinar birtingamyndirnar. Það var tekið mikið af myndum í stríðinu, kvikmyndum. Og við sjáum, í raun og veru, við erum alltaf að horfa á sömu myndina. Við erum að horfa á myndir af hrundum húsum. Menn að skjótast á með byssum og rifflum. Þú ert að horfa á þetta í dag með nákvæmlega sama hætti, en það eru kannski 80 ár á þarna milli. 80 ár. Í augum okkar mannana er það langur tími. En þetta er saga mannsins. Af því að hann hefur alltíð gert orð Guðs að óvini sínum. Drottinn, ég var hræddur og ég faldi mig fyrir þér. Þetta traustið til drottins hvarf hjá fyrsta manni og hann gat af sér afkvæmi og hans afkvæmi frá fyrstu tíð fæddist inn í þetta synduga umhverfi og það ógst inn í þessu synduga umhverfi. Björgunin sem að drottinn sagðist setja á legg heitir Jesús. Og hann gefur mér leyfi til þess að trúa á Jesú. Trúin á Jesús kemur utanfrá og inn í mitt hjarta. Og ég segi lofsið þér drottinn. Og ég segi ekki sendi mér meiri af vopnum. Því að ég hef öll þau vopn sem ég þarf til þess að koma því í kring sem, hvað? Drottinn vill. Ég nota orð Guðs. Ég tala út orð Guðs. Ég bið til Guðs míns. Og hann heitir ekki mannsnafni. Hann heitir Jesús. Og þetta nafn Jesús er kraftmeira öllu öðru sem þú getur nefnt. Hvað sem þú vilt segja um það,
að þá er þetta niðurstaðan. Þannig að ég er ekki með orð Guðs lengur, hafi ég einhvern tímann verið með það, sem óvin minn. Ég lít ekki á orð Guðs lengur, hafi ég einhvern tímann gert það, sem hindrandi afl fyrir frelsi mannsins. Hindrandi afl fyrir frelsi mannsins, segjum við. Af hverju hindrandi afl? Að því okkur er það tamt að syndga. Hvað sagði ekki Kristur við hórsöku konuna? Syndga ekki framan. Hann hvatti hana með þeim orðum, ég áfellist þig ekki heldur. Syndga ekki framan. Syndgað hún ekki framan. Ég veit ekkert um það. Kannski varð hún liðsmaður drottins frá því. En allavega hún fekk snertingu frá hæðum þar sem hún var við dauðans styr má segja, menn voru komnir til að grýta þessa konu fyrir hórdóm. Þeir voru með grjótin í hendinni. Og menn á þessum stað konu með grjót í hendina og fórnarlamb fyrir framan sig, hefði ekki hætt fyrir en allt líf væri fjarað úr þessum líkama. En þeir vildu spyrja drottin á undan. Ekkert endilega til þess að hætta við þetta. En orðin hans, sem hann talaði til þeirra, stoppaði þá. Sá yður sem syndlaus er, kasti fyrstur steini á hana. Þetta hreyfði við þeim. Hver af þeim var syndlaus? Hver af okkur er syndlaus? Og þeir gengu sína leið. Og þá komu spurningar til konunnar. Ég man ekki alveg hvernig það var, nema hvað, endurinn á þeirri samræði er, syndga ekki framar. Og þetta eru skilaboðin sem að ganga til hins kristna manns, syndga ekki framar. Kristinn maður sem hefur gert orð Guðs að óvini sínum, gengur ekki. Kristinn maður sem hefur ekki gert orð Guðs beint að beinum óvini sínum, heldur afrækir hann til að mynda með því atriði að stúdera það ekki neitt, gengur ekki. Skilaboðin frá hæðum eru, vertu allur í þessu. Og gerir meira í orði Guðs, þá gagnast þér það betur að því þú veist meira um það. Og hvað ætlar að gera? Ég veit alveg hvað trúaður maður vill gera. Ég veit að hann vill vera sem næst Guði sínum í hjarta sínu. En er hann það? Ég veit ekkert um aðra menn. Ég bara veit ekki hausnisborð á verkum annara manna. Ég get aðeins talað við mig, fyrir mig. Jú, ég geri það. Ég set bara punkt þar á eftir, því aðra veit ég ekki neitt. Ég get mig til þess að allavega einhverjir að séu á samastóð og ég í þessu og séu vaktir og sofnir í orði Guðs. En ég hef ekki hugmynd um það. Að þeir hvert og eitt okkar tekur afstöðu með sínu lífi, hvernig sem að líf manna er. Ég ræð engu um það, frekar en þú yfir því sem ég er að pæla. Þess vegna kæmi aldrei út þessi beiðni frá þessum manni, sendi mér meira á vopnum.
Ég þarf engan stað til fyrir sjálfa mig. Sendið mér meira á vopnum svo ég geti varið mitt land. Ég segi, biðjið fyrir landinu. Biðjið fyrir ríkisstjórn. Biðjið fyrir valdsherrum. Hvað? Að drottinn hlutist til hug þeirra og setja hann í þann farveg þar sem kraftur Guðs er. Talað fyrir tómum eyrum í dag. Ég veit það ekki, við séum oft talað en þetta skal trúaður maður gera. Hann talar orð Guðs, segir orð Guðs, af því hann er orð Guðs í hjarta sínu og hefur leyfi til þess að tala þetta vegna þess að hann er orð Guðs í hjarta sínu og með þrá til þess að segja öðrum frá, ekki sjálfum sér. Og þá segir hann ekki, sendi mér meira af vopnum. Ég vil fá meira af orð Guðs, segja menn, í staðinn fyrir hitt. Ég vil byggja upp mína trú og gera hana kraft meiri, segja menn, í staðinn fyrir það, sendið mér meira af vopnum. Við sjáum hvar að menn eiga sér Guði, það er engin spurning það. En hver er þeirra Guð? Magn sprengja er minn Guð. Magn peninga er minn Guð. Magn að þessu hinu er minn Guð. En minn Guð heitir Jesús. Og sá sem á Jesús gengur með honum þarfnast einskis frekar en hann. Þetta er boðskapurinn sem við erum að tala. Þetta er boðskapurinn sem kemur frá hæðum og okkur ber að segja hann. Og sumir eru duglegri en aðrir við að segja hann. En við þurfum ekki fleiri sprengjur. Við þurfum ekki meira af herdótólum og herdóti til að verja okkur. Við þurfum meira af bænum. Við þurfum meira af trú. Þá virkar hún 1000 sinnum betur heldur eitthvað herdót. Herdót í notkun og viðblæsir eyðilegging. Ekki eitthvað smávegis. Ekki 1 hús eða 2 heldur borgir í rúst. Kíktu á YouTube og skoðaðu þann grúa kvikmynda sem teluru og teknar voru í stríðinu seinna. Og hvað sérðu? Rústir borga. Skoðaðu myndir frá deginum í dag af sama og þú sérð rústir. Hrunin hús og dautt fólk í hrönnum. Sendið mér meira af vopnum svo ég geti varið mig. Ég vil eiga Guð í hjarta mínu til þess að gera þetta sama fyrir mig. Og hann gerir það. Hann lætur sig ekki vanta. Hann lætur engan herma upp á sig neitt nema það góða. Og við þurfum þetta góða. Sendið mér meira á vopnum er yfirlýsing hörmungar. Til það sem sprengja springur og þetta eru mikil vopn, þar verða hörmungar. Það er mikið af sprengjum sem rigna yfir. Það eru því miklar hörmungar á kreiki á þessum stöðum þar sem þetta er verið að gera. Og við stöndum uppi varnarlaus sjálf.
en ekki ég. Ég hef Drottinn mér við hlið. Og ég segi, Drottinn fyrirgef þeim því þeir vita ekki hvað þeir gjöra. Hvað er átt við? Þeir að horfa til annars Guðs en hins lifandi Guðs. Og orðin eins og sendi mig mér af vopnum heyrast aftur og aftur. Ekki bara vörum einhvers eins manns. Þetta er út allt og hefur alltaf verið. Það hefur ekkert breyst. Við erum enn í sama hjólfarinni og við höfum alltaf verið að svo mörgu leyti. Og alltaf einhverjir, kannski fleiri en oft áður, hafa gert orð Guðs að óvinni sínum. Eða eru spurður hvað hefur orð Guðs gert þér, kæri vinur? Vestum tunga tönn. Því að þeir veit ekki svarið, þeir veit ekki hvernig ættu að svara því. En samt strangt til tekið er orð Guðs hjá þessu fólki þeirra kannski eini óvinnur. En ég segi, orð Guðs er ekki óvinnur nokkurs manns. Það er ekki gert, það er ekki á staðnum til þess að vera óvinnur nokkurs manns. En orð Guðs er blítt, það er ljúft og það er gott. Þú velur hvort þú viljir hafa það hjá þér eða ekki. Þannig að hrópið sendi mér meira af orði Guðs er blessun inn í þitt líf. En hver af okkur er að hrópa þetta hróp? Sendi mér meira af orði Guðs inn í mitt líf. Þeir eru fáir. Þeir eru allavega talsvert færri sem að láta þá rödd heyrast út í umheiminn heldur en hinn röddin sem segir sendið mér meira af vopnum. Þetta er ekkert í fyrsta skipti sem að þetta ákall berst til heimsins. En ég heyri hvergi sendið mér meira af orði Guðs. En það hefur sjálfsagt örugglega heyrst og ég muni það ekki og þá frá einhverju landi og einhverju félagi sem hefur tekið, eða Drottinn hefur tekið að sér. Hann á marga í heiminum, við vitum allt það. Og ég veit að strangt til tekið hrópar þetta fólk svona með sjálfum sér, sendi mér meira af orði Guðs. Þannig að þetta er allt í gangi. Gott og illt gengur samhliða. Af því að núna, eftir að Kristur reis upp, var boðið upp á það. Trúin í gjöf. Þú réðst engu það hvort þú eignaðist trú eða ekki, en þú fékkst trú. Og þú hefur oft hrópað þetta nafn, Jesús. Hvað er þetta að segja? Drottinn, vertu minn Herra. Sumir segja, hrópa eftir, sendi mér meira af vopnum. Þú segir, Drottinn, vertu minn Herra. Sjá ekki andstæðurnar í heiminum. Og hvoru megin vill ég vera? Ég veit alveg hvað ég vill vera, en ég er bara ég. Ég vil að orð Guðs fæði mig og fræði. Ég vil hafa mikið af orði Guðs í kringum mig. Sjálfur vil ég vera fullur af orði Guðs. Þannig að maður hefur markmið að sjálfsögðu. Og markmiðið er Drottinn Jesús Kristur. En hvað er þitt markmið? Að berjast í eigingirni fyrir hverju? Þú ert allavega til í að berjast. Ég er til í að boða Jesú Krist. Ef það er að berjast, þá máttu svo sem alveg nota það orð.
En við kristnumennirnir förum eftir fyrirmælum lifandi Guðs sem sagði, slíðrið sverðið. Þegar lærisveinarnir gripu til þess eina ráð sem kom upp í hugan við þessa kringumstæður, þátt að fara að handtaka Krist sem var leiðtogi þeirra og einn greip sverðsins sem alþekkt leið heimsins. En drottinn sló á það. Slíðraðu sverðið, mín kæri. Og hann hefði getað sagt, svona gerum við ekki hér. Við sem þekkjum sögu drottins vitum hann kom til að boða eitthvað nýtt. Og þetta nýja ekki með sverði. Þetta nýja ekki meira af vopnum. Þetta nýja meira af Jesú. Meira af orði. Það þetta nýja. Og þetta hefur gengið með okkur í yfir 2000 ár, sem langur tími í sögu okkar mannana. Og þetta ennþá verið að hrópa þetta. Kannski finnst ykkur þetta veikburða rödd, en ég blæs á það. Því að rödd drottins verður aldrei veikburða. Hún mun heyrast, og þegar hún heyrist, þá skjálfa fjöllin. Þannig afl orðs Guðs, en teki eftir því. Guð gefi mér, já, að ég taki eftir því. Ég vil vita hvað drottinn að gera hér og nú í dag. Þetta það sem ég vil fá mikið af. Ég þarf ekki vopn þjóðana. Þannig ekki í Guðanabænum senda mér vopn. Fyrir utan það þá kann ég ekki á þau. En ég kann allvel á orð Guðs og veit að þar býr kraftur. Nægur til þess að koma því í kring sem að þú vilt hafa í kringu þig. Og hvað viltu hafa í kringu þig? Fyrst og fremst gott líf. Gott fólk í kringu þig, friðsamt fólk sem hugsar hið góða, en ekki hið vonda. Og þú veist í þinni trú að til að koma þessi í kring, segiru orð Guðs. Sendi mér vopn, ekki ein beiðnin frá þér. Ég skal senda þér orð Guðs, ef þú vilt, það sem við tölum. Ef þú vilt. Og hvað viltu? Það fer eftir því hvað í hjartaniðinu. Ef drottinn Jesús fyrirferðar mikill þar, þá segiru með mér, ég vil meira af orði Guðs. Ég vil að ég sé þakin bæn frá sjálfum mér og öllum mínum vinum, kristnum vinum. Ég það? Engin spurning, ég það. Og þetta getur þú líka fullyrt fyrir sjálfan þig sem að kristinn maður og þar að leiðandi með einhvern kristina mann og hóp, kvenna og manna í kringu þig. Þetta það sem að drottinn hefur sett niður. Sendi mér vopn, heyrist ekki af þínum vörum. Því þú veist, þú hefur ekkert við þau að gera. Hjúpurinn sem var yfir Lot, hann yfir þér. Hvernig ná ég að geta átt við hann, þú verndar hann á bak og brjóst, eitthvað svo lesaði hrokafullur óvinnurinn, hann heitir Satan, þú veist það. En drottinn sýndi honum, já, þessa vernd. Hann sýndi mér þessa vernd. Hann gerði þetta til framtíðar litið. Hann vissi að árið þetta þessi uppi. Hann heitir Konráð.
þú talaði hann. Og hann að tala vernd sem að Drottinn sýndi óvini sínum fyrir 1000 ára. Og hinn viðurkenndi að væri til staðar. Hvernig ná ég að geta það? Þú vendar hann á bak og brjóst. Hroka fullt tal. Svo lyfti hann þessari vend upp. Og hann kom eins og stormsveipur inn. Eyddi öllu sem var Jobs. Hann drapði ekki hjónin, af því hann fekk fyrirmæli það að þeim skyldi hann hlífa. Þannig við sjáum líka að Satan fer ekki lengra en hann hefur leyfi til. En það vend utan á þitt líf. En þó að sé vend Guðs utan á þitt líf og ekkert utan að komandi geti gert þér illt, og samt ertu fullur af öllu og engu. Öllum þessum hugsunum, öllum þessum vangaveltum, allir þessari gremju. Þetta gengur með okkur. Og orð Guðs er til að vinna bug á þessu. Þannig að þú segir, ég þarf meira af orði Guðs. Þú þarft ekki að senda mér neinn vopn, en ég þarf meira af orði Guðs. Hvernig talar þetta til þín? Það var að þokkalega svona þakkaði fyrir, kannski ekkert meira en það. En þetta er það sem við þurfum. Og að því við þurfum þetta, alveg augljóslega, þá þurfum við á Jesú Kristi að halda. Ég er alltaf að reyna að slást í tíman og ég er alltaf að slást í hann og ég sé að maður er koni komin og þá segjum við bara stopp og við þökkum fyrir okkur og höldum þessu góða verki Drottins áfram. Hvað er langt síðan ég byrjaði með þetta? 7-8 ár, ekki? 10 ár? Ekki 20, einhvers stað þar á milli. En Drottinn er í dag alveg eins og hann var fyrir 10 árum. Í Jesú nafni.